Chéri wanje naze ndamuha agashurwe k'urukundo ka Saint-Valentin. Yesu we! Agashurwe, chouchou wanje, uno musi ni Saint-Valentin nziza yawe. Yesu! Hey! Eh? Uno musi ni umunsi mukuru w'abakundana. Uyu munsi mu kinyamazuru witwa Saint-Valentin. Ba chéri bacu, uno musi twabateguriye ama cadeaux. Chéri wanje naze ndamuha agashurwe k'urukundo ka Saint-Valentin. Yesu we! Agashurwe, chouchou wanje, uno musi ni Saint-Valentin nziza yawe. Yesu! Ndatanga buno bu cadeau uwu mwanya, ndaryohewe kubera kino kintu uno munsi mbonye. Nabonye papa agikoreye mama, sinari nzi yuko nanje noshobora kugikorera umuntu. Ugize ngo Wakoze kuzana iciyumviro ciza. Umuntu yateguye uno munsi mukuru, Imana imuhe umugisha. Akira sha chéri wanje, aka ni agashurwe k'urukundo ka Saint-Valentin. Ndababaye kubw'umuntu amaye kano gashurwe, umwe mukoro nije mu mutwe ngazemwo ibi birofa. Je sisanzwe ndamuzi ko ari igisuma nyene. Hey! Urazi uwunya yankorera jewe? Hari ibintu muzana bisayangana imbere y'abantu, muga mu mutima ari amabingi. Ugize ngo Agatima, ariko mwijoro nza kubona ivyo unkorera wewe wa mushenzi we. Chéri wanje, ivyejo nuvyibagire. Saint-Valentin tuziye nk'umumarayika. Ugize ngo Tanguye bishasha. Mwe ibyo mwebwe murimwo nibiki, abana nka mwebwe? None wa kigabo we, uja kuducira mu munsi mukuru wawe? Yesu we! Ndabaciramo? Mwe murafise ibyo ndabaciramo? Ubwo burofa bwanyu murimwo mwebwe, umenga nta ndero mufise. Je nabumvirije kuva kera nibereye ngaha, muguma muza muravuga ngo ibintu ngo chéri, ngo chouchou, ibintu by'uko ngo muriko mutanga ngo n'amashurwe y'urukundo, ngo ibiki. Mwe ibyo haragera mwebwe ko mubikora mwebwe? Ibyo uvuga ngo twe turiko tuvuga iby'aba chéri, chouchou, noneho ibyo bigutwaye? Ugize ngo Birakintwaye nyine. None muri ko muvuga iby'aba chéri, chouchou, ibyo bivuga abantu bakuze, ntibivuga abana. Ibyo bivuga abantu bakuze. Jera ko icyo kigabo ndakibarira. Mama ashitse muhira ampamagara chéri, papa ashitse muhira ampamagara chéri, none ivyo bibatwaye? Kandi ibyo bintu avutse n'ibyo je na je mpora ndabibona, ukabona umuntu w'umumama aja avuga ngo chéri wanje, umwana ukazibona ngo chéri wanje, kandi bakamugwa mu nda. Sha, ico kintu uvuzemo nico. Ah, oya mugabo, oya muga, ntivyumvikana. None kabuki, none n'ubu bushurwe mwariko muratanga muhana ne nabwo bahora babubaha mwebwe? Ivyo mwe mumva, none ivyo muriko muravuga mwe mumva vyumvikana ivyo? Oya aya, ivyo sivyo. None Saint-Valentin, none nitwe twayizanye twebwe? Saint-Valentin ntiyaje ku bantu bakuze, ntiyaje kuri mwebwe abana. Saint-Valentin ni umunsi mukuru w'abana werekeye n'abagabo n'abatama n'abatamakazi. Muga ku bisanzwe kino kintu muriko muravuga umenga kirumvikana. Saint-Valentin naje sindacyumva neza. Muga muze mubaze ba papa wanyu na ba so wanyu basigurire neza ico kivuga. Umugani wanyu vyoshoboka ko ari urukundo rwa bose rutavangura. Mugabo rero, mugabo mugende mubitohoze neza ko kumbure vyoba biraba abana cyangwa vyoba biraba abantu bakuze. Muga ico nibaza, Saint-Valentin igaragaza urukundo vraiment. Mwakoze akantu keza. Ku bisanzwe ibi bintu mugende mubwire n'abavyeyi banyu muhira bazohore babikora. Papa wawe abikorere mama wawe, mama wawe abikorere papa wawe. Ibi bintu ndabona vyokomeza ingo, vyokomeza imiryango. Ku bisanzwe ubu bafatira ko akarorero, Uburundi bwoshobora guhinduka mu kanya gato kubera urukundo mwebwe mbona muri kumurerekana hagati yayo kandi muri abana. Murakoze, nimwibandaniritse. Hey! Ibyo bintu mwarimwo nibiki? Mwebwe nabumvirije kuva kera, mwariko muvuga ibintu by'abantu bakuze muri abana. Byose nabifashe mw'iyi telefone ngo ndabishire abavyeyi banyu, ibizokurikira muzobibona. Tugomba tubasabe tumugire s'abonner.